chapter 19, verse 28. Emveni koko uYesu esazi zonke izinto zifezekile ukuze sifezekiswe isibani wathi Ndinxaniwe. Mama lizokwenza ilizwi elihlala elilizwi ekuthiwa lembandezelo. uYesu uthethe ilizwi emveni koba umazwi okuqala ebethethe exoleni abantu, wathetha ekhumbula abantu, wathetha ekhathanya abantu. Ngoku uvelapha esithi Ndinxaniwe. Xa ndijonga uYesu unqana kuba ebengumuntu efana nam nawe, bekufanele azincede ngoba imini yonke ubethi unamanxeba ngoba ujinge Emnqamlezweni, ebefanele uzonke. Xa ndimjonga uYesu kweli lizwi akafuni ukusibonisa intlungu nje baphambe lembandezelo. Uza apha kweli lizwi Ndinxaniwe enganqananga kuba enqanelwe amanzi nezinike benikwa ngabantu abesekampa. Unqanelwe apha, unqanelwe imiphefumlo neengxaki zethu ezisifumene. Ufika ke ngoku kweli lizwi emveni koba sele zonke izinto ebethetha ngabanye abantu, ngoku kukwezwi lakhe lesibini ethetha ngaye ngoba ubonile imixesha selifika. Waqonda into yoba makeze kuye ngoba abantu bakhange bamkhathalele, uhlele Emnqamlezweni kungekho nomnye umntu omkhathalele. uYesu into ebangela uba ndilibone kweli lizwi njengelizwi lokukhathala, ingelizwi lembandezelo, ngoba ube bengakhathali ngengakhange athi ngemini eyodwa intombi kamsabaliyakazi ingene equbeni isiza apho iqhela ukuze izofuna amanzi. Ifika apho ngale mini ekhona uYesu imnika amanzi, ithi kuye ndipha amanzi, ithi le ntombi andinako ukuphala amanzi, ithi ke ngoku yena ububusasi bengakunika amanzi angawokuphumla ampopoze ebomini bakho ngonaphakade. Yangenza nento nabona into yoba sinikwa impiliso. uYesu apha uzokusiphilisa njengoba thina sibona intlungu yakhe yoba enamanxeba yaye igazi lakhe seliphele emzimbeni, kodwa ngoku uzisa into yoba sizophiliswa. Ngoba ube bekungenjalo ngengakhange laa ntombazane ithi xa iphuma kula mthombo ithi ndifumene umntu ondixelela izinto endakhe ndazenza. Ngoba intambama atsho ufumene usindiso. Ndifuna ukuthi singacinga fana ukuba sisezintlungwini, kanti intlungu esifakwa kuzo kulungiselela into yoba siye ebomini obungunaphakade obuzobekwa phambi kwethu. uYesu wafuna njani amanzi ebantwini? Inguye umnika amanzi. Nika njani, ufuna njani amanzi ebantwini? Inguye umnika amanzi. Ngoba amanzi avela kuye, yena ungumnini wento zonke. Kodwa ndifuna ukuthi apha kuthi inene Ndinxaniwe, kodwa kunganweni kwethu ingaba singxaniwe.
nesiniso. Kodwa ndiyamthanda Yesu uba apha uthi noba sisentlala singambe intlamba ende ixesha elide kungekho manzi somile, kodwa ngoku namhlanje uzothi masize equleni lakhe ngoba akhona amanzi apho sinokusela khona singaphindi sifumane lunxano naphakade. Ingxaki ke abikhoyo ukuba sithi ingaba sinxanelwe ntoni. Ingaba sinxanelwe ntoni nathina, ngoba namhlanje silapha mhlawumbi kudala sizula sikhangela ukuba yintoni esikhangela sihamba sifuna ukunceda, kodwa namhlanje kuthiwa masithathe nanku Yesu ongumnini wethu azawuthi ezimpilweni zethu, ngoba kunengxaki eminqubeni yethu nakwindawo zonke sihlala kuzo, kodwa uThixo wethu uza kusinceda. Masazi intoba sesomile, masomele uThixo wethu. Ngoba xa ewosomelele izinto zonke